Сэтинньи ый 30 хонуга силлиэлээх кыһыны саҕалыыр. Сэтинньи ый наҕыл хардыыта саханы аар-саарга арыаллыыр. Үтүө сарсыарданан Сахам сирин олохтоохторо бука барыгытыгар төлөннөөх эҕэрдэ, эмиэ саҥа күн үүннэ уонна күлэ-үөрэ бу күнү үөрэ-көтө көрсүөҕүҥ. Эһигини кытта ыытааччылар Пелагея Буртахова уонна Алексей Лукин эһигини кытта бииргэ буолабыт. Бүгүн сэтинньи ый маҥнайгы күнэ. Өссө биир үлэ-үөрэх нэдиэлэтин түмүктүүр бээтинсэ. Оннуттан сэтинньи бары билэрбит курдук байанай ыйа буолар. Онтон дьэ бүгүн суут приставтар идэлээх бырааһынньыктарын бэлиэтииллэр. Маны таһынан дьэ бүгүн веганнар күннэрэ бэлиэтэнэр эбит сөп. Онтон веган диэн тылы билэҕин? Үчүгэйдик билбэт. Веган диэн вегетарианецтааҕар олох атын буолар. Эмиэ кини буллаҕына дьэ хайыыр эбит. Бу тыынар тыыннаахтан кэлбити олох иэбэттэр. Холура эти да иэбэттэр, сымыыты да иэбэттэр. Бэл диэтэр буллаана ити түүлээх таҥаһы эмиэ таҥныбаттар эбит. Уу, отто биһи хахабыт хиригэр инник веган буоллахпытына олох ханна да ыраата уһуохпут курдук буолар дии. Аны туран күндү көрөөччүлэрбит ый маҥнайгы күнүн хайдах көрсөҕүт даҕаны ыйгыт оннук ааһар диэн мээнэҕэ эппэт буолуохтаахтар. Онон бүгүн кыыһыра тымытта тугу эрэ өй-санаа баттыгар киирбэккэҕит, хадара бартын ыраас лиистэн саҥат бу ыйы саҕалыыргытыгар ыҥырабыт. Ону тэҥэ сэтинньи аһа элбэҕинэн уратыланар. Бу ас-үөл элбэх кэмигэр элбэхтик уруулар, малааһыннар буолаллар. Бүгүн эмиэ хадара сырда турбутум хадара халлааммыт наһаа үчүгэй кыһыҥҥылыы сылаас күн онон дьэттон бу ый алгыһын бука бары истиэххэ уонна хадара заряд ылыахха. Дьолуну тосхойооччу, өлгөмү биэрээччи, хара тыа хаһаайына, тумул тыа тойоно. Кыһыл саһыл кымньыылаах, ойбуур оонньуулаах, көй боллох сэксэ олохтоох, сөҥ сөгөлөөн тусаһалаах, эһээ диэтэххэ эһээ диэччи, бардам тутуу, барылы кэскил, барыылаах баай байанай тойон эһэ. Бэттэх көрөр бичик. Дом. Дьэ курдук сэтини алгыһын ылынаммыт, бүгүҥҥү биэриибитин үөрэ-көтө саҕалыыбыт. Оннук отон дьонтон наар ыйыталларыгар оҕолортон буолдун улахан дьонтон эн ханнык дьыл кэмин хөбүлүүгүнүй диэн наар ыйыталлар. Дии онтон тоҕо эрэ ханнык ыйы хөбүлүүгүнүй, ханнык нэдиэлэ күнүн диэн элбэхтэ эппэттэр. Эн ханнык нэдиэлэ күнүн ордороҕунуй? Холобур, бүгүн номнуо биһиги бээтинсэҕэ үктэннибит. Ханнык нэдиэлэ күнэ эйиэхэ чугаһый? Ата миэхэ нэдиэлэ күнэ барыта үчүгэй, дигинэн. Онтон Ол эрэн. Ол эрээри хаамый үчүгэйим сэрэдэ булаачча хайдаары. Аха хадыр били үлэ түмүктэнэн эрэр туох барда былааннанан миэхэ миэхэ дэринник хэрэдэ чэппиэр чугас курдук оттон күндү көрөөччү эйиэхэ дьэ толкуйдаан көрөрө ханнык нэдиэлэ күнэ эйиэхэ быдан чугаһый ханнык нэдиэлэ күнүн ордороҕунуй бу санааларгын баһаалыста суруйан ыыт биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит 8 914 279 22 62 нүөмэргэ Онтон дьэ бу сэтинньигэ эһиилги дьыл хайдах буолуоҕун түүмэҕинэн билгэлииллэр. Түүмэх диэни билэҕин? Түүмэх диэн онтон дьэ бу кыра хаарын курдук эмиэ маннык маннык түһэр түспэ хайдары маннык кыраһалаан түһэр кыраһа курдук түһэр сеп. Холура түүмэҕэ элбэх буоллаҕына өҥ дьылы, онтон түүмэх аҕыйах буоллаҕына кураан дьылы күүтэллэр эбит. Онон дьэ билигин халлаан туругун билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 12-7 кыраадыс тымныы, күнүһүн 9-8 кыраадыс тымныы буолара күүтүллэр. Илин эҥэр 9-3, күнүһүн 9-5 кыраадыс тымныйыаҕа, соҕуруу улуустарга бу сарсыарда 17-15, күнүс 13-11, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 18-15, күнүһүн 14, 12 кыраадыс тымныы буолара күүтүллэр. Өлүөнэ алын тардыытынан бу сарсыарда 6 чааска 12-8 кыраадыс тымныы, күнүһүн 14-9 кыраадыс тымныы буолуоҕа, арҕаа улуустарга 18-17, күнүһүн 11 кыраадыс тымныйыа. Халыман дигэр улуустарыгар сүрбэ 6-11, күнүһүн сүрбэ 5-8, Дьааҥыга сүрбэ 2-19, күнүһүн сүрбэ 18, Хотугулуу арҕаа улуустарга 21-15, күнүһүн 22-15 градус тымныы буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка барсыар алта чааска салгын температурата 9 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 752 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 4-9 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Киин куоракка бүгүн күнүс 18 градус тымныы буолуоҕа диэн сабаҕалыыллар. Ити курдук Сахабыт сирин килбэйэр киинигэр долгуйар дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар бүгүн күнүс 8-9 градус тымныы буолар эбит. Ону тэҥ оттон билигин биһигиттэн Саха национальнай көдүрүһүнэр компанияттан үгүс дьон-сэргэ туох кистэлэ кэлэй сонуннары күүтэрдэ, туох онуннаах эбиттэри бүгүн диэн кэтэһэ күүтэ олорор буолуохтааххыт сэрэйдэххэ онон дьэ өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуна эһиэхэ анаан. Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин үтүө сырынан. Дойду правительствота хас биирдии регионнарынан кэлэр сыл от ыйыттан коммунальнай төлөбүр үрдээһинин муҥутуур кэрдииһин олохтоото. Чуолаан Саха сиригэр ити индекс 5 бырыһыаҥҥа тэҥнэстэ. Онон от ыйын бастакы күнүттэн республикаҕа коммунальнай өҥө тарыыба муҥутаан 5 бырыһыанынан үрдүөҕэ. Кэлэр сыл бастакы аҥарыгар тарыып уларыйыы уһуоҕа. Паромнар тиксэр кытыллара уларыйда. Ол курдук Дьокуускай өттүттэн Даркылаахтан тэйиччи соҕус Дробилка диэн сиргэ тохтуохтара. Онно суолга ыйынньык турар, онтон 1400 миэтэрэни айаннаатахха кытылга техника тиийэр. Онтон Өлүөнэ эбэ уҥа кытылыттан Бэстээххэ буолбакка, Төхтүртэн айанныыр буолуоҕа. Аны Жатай уну Төхтүр икки ардынан баржа үлэтин саҕалаата. Бу туһунан Өлүөнэтээҕи холбоһуктаах пароходство үлэһиттэрэ иһитиннэрэллэр. Дьөһөгөй оҕотун иитиигэ бу кыһын республикаҕа алта улуус кыһарыйтарар чинчилээх. Бу барыта алтынньыга хаардаан баран ардаабытыттан төрүттэннэ. Ол курдук айылҕа оҕото төһө да кэнчээрилээх буоллар, атаҕа тыһа мууһуран, кыайан хаһан аһаабакка ырар, көхсүгэр түспүт көмнөх хаара ууллан биэрбэт. Тыа хаһаайыстыбата министиэристибэтэ иһитиннэрбитинэн алта улууска Горнайга, Кэбээйигэ итиэннэ Түөт Бүлүү бөлөх оройуонугар сылгы кыстыга уустук буолара сабаҕаланар. Манна холбоон 16 тыһыынча сыспай сиэллээх баар. Онон улуустарга оперативнай штаб тэриллэн, отунан хааччыныыга, эбии аһылыгы булууга үлэ барар. Чыыс биллэрэргэ үөрэтэн көрүүнү, кэтээн көрүүнү биллэрэн турабыт. Идэһэ өлүүтүн кэмигэр кэнниттэн бу үөрэтэн көрөн бараммыт мералары ылыахпыт. Эбиэс өттүн хааччыныыны уонна эбии от өттүн хааччыныыны улуустар оперативный штабтар бэйэлэрэ ааҕынан көрөннөр бүгүн үөрэтии үлэтэ бара турар. Уонна ханнык улуустартан от хаппастаах улуустартан төһө оту уонна эбииһи атылаһан тэрилтэлэри кытта үлэни ыытаммыт бу ааҕынаммыт хааччынар курдук дьаһаныахтаахпыт диэммит оперативный штабтар биһиэхэ неделя аайы суот биэрэ олороллор. Намнааҕы Роспотребнадзор үүт ас атыыланар маҕаһыыннарын бэрэбиэркэлээтэ. Дойду правительствотын тустаах уурааҕар уларыйыы киирэн быйыл от ыйыттан атыы-эргиэн өҥөтүнэн туһанааччыларга саҥа ирдэбил киирбитэ. Маны сөп түбэһиннэрэн атыылааччы маҕаһыынын полкатыгар бородууксуйаны үүт аска ынах арыытын сыатынан оҥоһуллубут уонна састаабыгар ынах арыыта суох диэн арааран ууруохтаах. Манна сүөгэй, үүт, иэдьэгэй, кефир, сыр, мороженое, йогурт киирэр. Өҥөнөн туһанааччылар, урбаанньыттар, юридическай сирэйдэр сокуон уларыйыытын туһунан сиһилии Роспотребнадзор сайтыгар киирэн көрүөхтэрин сөп. Оттон бу ирдэбилинэн Нам улууһугар 29 субъегы 405 маҕаһыыны бэрэбиэркэлээтилэр. Бэрэбиэркэ түмүгүнэн аҕыс административнай миэрэ ыллыбыт, үс сэрэтиини биэрдибит. Манна кэһии баар буоллаҕына, биһи биирдии должностной сирэйдэри, индивидуальный предпринимателлары 1 тыһыынчаттан 3 тыһыынча штрафтаналлар, юридическай сирэйдэр 10 тыһыынчаттан 30 тыһыынча штрафтаналлар. Бүгүн улахан этнографическай диктант бүтүн Россия үрдүнэн ыытыллар. Тустаах акция Дьокуускайга Саха национальнай библиотекатын төрдүс этээһигэр сарсыарда 11 чаастан саҕаланар. Оттон Алдан оройуонугар биэс былаһаакка үлэлиэ, ол курдук диктант оройуоннааҕы киин библиотекаҕа, уонна Алданнааҕы политехническай техникумҥа, Томмокко ахсыс, Хатыстыырга 25 нөмірдээх оскуолаларга, Аллара Кураанах бөһүөлэгэр олохтоох гимназия дьиэтигэр суруйуохтара. Бэлиэтээн эттэххэ, улахан этнографическай диктант акция Россияҕа төрдүс төгүлүн ыытыллар, былырыын диктаны 392 тыһыынча киһи, 4,5 тыһыынчаттан тахса былаһааккаҕа суруйбута. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет үрүҥ халааттаах аанньалы үөрэтэн, такайан таһаарыыга үлэтин күүһүрдэр. Быйылгыттан университет базатыгар искэҥи эмтиир итиэннэ харах быраастарын бэлэмниир кафедралар арыйдылар. Устудьуоннар сүрүн үөрүйэхтэрин республикатааҕы онкологическай диспансерга бараллар. Онтон тустаах идэни үрдүк үөрэх программатыгар киллэрбиттэрэ үһүс сыла. Онон кэлэр саас бастакы көлүөнэ онкологтар университеттан кынаттанан тахсыахтара. Биллэрин курдук, медиктэри бэлэмнээһиҥҥэ иллэрээ сылтан дойду үрдүнэн уларыйыы киирэн, аны устудьуоннар интернатураны ааспакка диплом туттулар да тута балыыһаҕа ыарыһахтары эмтээбитинэн барыахтара. Онкологиябытыгар туспа республиканскай хакастаахпыт. Хаҥа тутуллар, хаҥа өссө үлэҕэ киириэхтээх онкологическай диспансербыт сыалай центр буолуохтаах. Тус-туһунан корпустарынан, онно ол специалистар наадаларыгар онно бэлэмнээммит арыйбыппыт. Диэн оттон биэс киһи бүтэриэхтээх, ординатура диэн бэйэтэ туспа икки сыллаах үөрэх, туспа ымпыга-чымпыга элбэх. Эһиилги былааммытыгар эмиэ былааҥҥа элбэх баар, бу эмиэ республика хакааһынан тоҕус киһи киирэн хаҥа үөрэнэн эрэллэр, онно эһиил эмиэ элбэхтээх. Бу чаастааҕы сонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Бу курдук Саха сирэ информационнай биэрии таһаарыыларын күннэтэ көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Саҥа холбоммут, саҥа уһуктубут көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ өссө биирдэ төлөннөөх эҕэрдэ. Эһиги саҥа күн биэриини көрөҕүт, ото студияҕа эһигинниин баарбыт биһиги, ыытааччылар Алексей Лукин уонна Пелагея Буртахова. Сеп оттон дьэ бүгүн бээтинсэ диэтибит, онтон үс күн өрүүбүт. Ол эбэтэр тоҕо өрүүбүт диир буоллаххытына, үчүгэйдик өйдөтөбүт, баҕар биһигини оҕолор эҥин көрө олорор буолуохтаахтар, бэнидиэнньиккэ сомоҕолоһуу күнэ буолар. Онон сиэттэрэн үс күн сынньанабыт. Отто дьэ үс күнү быһа дьон тугу гыналлара буолуой? Эр дьон арааската муҥхалыы бараллара буолуо. Хаһаайка хаҕаланан эрэр буолуохтаах. Дии, хаһаайкалар дьиэлэрин уоттарын, хаппыыста тууһааһына, үлэ элбэх буолуохтаах. Эн өрөбүллэргин хайдах атаарааччыгын? Атай баҕар ким эрэ ыҥырдаҕына баҕар муҥхалыы барыам. Аха. Ону кэтэһэбит. Бэссээр эрэ хата. Бэссиэрин аха. Онуттан кырдьык ити эн эппитин курдук хаппыыста тууһааһын эмиэ хаҕаланан эрэ билин туһуохха сөп буолан хаппыыста иһин тууһурун буолан оҕолор кытта бачча үчүгэй сылаас халлааҥҥыттан таһырдьа дьаарбайар бу Оннук. Уоннаттан туһалааҕа диэн күндү көрөөччүлэрбит биллэн турар ити үлэ-хамнас үчүгэй ол гынан баран кинигэ ааҕаргытын эмиэ умнумаҥ. Дьэ, кинигэни ханнык кинигэлэр ааҕалларын дьоннор билигин сүбэлииллэр. Киһи ылла даҕаны кыайан ханнык кинигэни ааҕабыный диэн эмиэ толкуйга түһэр. Онон дьэ, киһи ханнык кинигэни ааҕыан сөбүй, онно онуоха анаан эһиэхэ сүбэлэр. Ото Төлкө Николай Якутскай ааҕын диэм этэ. Николай Якутскайтан хаамай то сөбүлүүр суруйааччым Николай Якутскай кини айымньыларын үксүн аахтым диэххэ сөп. Амма Чыгыйаһаасы кэмин Билигин аныгы бестселлери ааҕаллара буоллар үчүгэй буолуо этэ. Сказка диэн үчүгэй книга бар. Маннык уол туһунан кэпсэнэр. Үчүгэй маннык аһаныылаах иммаайы. Маннык нечаас ааҕыллар. Барыта биир книга, но маннык түргэн матик ааҕыллар. Курсунак кини ааҕааччым сөбүлээмин. Дьахтар суруйааччы булан иһин туохтан өйдөөн ааҕабын холобура Слепцова кин. Сумерки жанра, ну, драма, подростоктарга хөптөөх, подростоктар ааҕыахтарын хөптөһаныыбын. Ну, такой романтика диэбит курдук. Евгений Онегин, Горе от ума, Герой нашего времени деген курдуктара билемет аны бүтте. Куриный бульон араас ситуациялар имбалар диэгин түгэҥҥэ хайдах хайхап диэ курдук. Больше детектив сөбүлүүбүн. Ол иһин тох острые предметы диэн Гиллиан Флинн диэн үчүгэй мынык сюжеттара диэн курдук. Войнич овод олох төбөр хатынан халбыт. Ааҕар диэн үчүгэй бөҕө буоллаа дии. Ааҕар киһи инникилээх диэччилэр батта. Уонна бэйэн историяҕын эмиэ ааҕан билиэххин наада. Оччоҕуна эрэ инникин сырдык ыраас буолар. Сайылык таайылла илик таабырына. Ол сайыҥҥытын хатылыаххытын наада. Сүлүһүннээх таптал. Эргиллии. Сэтинньи төрдүс күнүттэн. Уважаемые жители республики, не упустите возможность приобрести новые квартиры на улице Строителей в городе Якутске. Звоните 459 359. Позабыли, не купили, только время упустили. Делаем умнее. Покупаем квартиру в строящемся доме на улице Полины Осипенко. Старт продаж. Сейчас самое время. АО ДСК 33 13 28. 10 ноября. Сахая. Ырыһыт дьылҕата. Дни школьных каникул, сказки от Оле Лукое. СК Мебель предлагает мебель для детских садов и школ. Кресла, сейфы, офисная мебель и кабинеты для руководителей от эконом до премиум класса ведущих российских производителей. Доставка и сборка бесплатно. СК Мебель. Офисная мебель на любой вкус. Аныгы үйэ тэтиминэн дьиэни бэлэм ремоннаах ылар кэм кэллэ. Высота тутуу компанията Олимп Сити жилищный комплекс иккис уочаратын тутуутугар киирэргитигэр ыҥырар. Билсэр телефоҥҥут 744 556. Сэтинньи тохсус күнүгэр Өксөкүлээх аатынан культура киинигэр киэҥ сиринэн тэлэһэ сылдьар бастыҥ ырыаһыттарбыт биир кэмҥэ, биир сиргэ бастакы хаар концертнай программаҕа түмсүөхтэрэ. День рождения и снова. В честь 23-летия дарим скидку на все 70. Плюс еще 23%. Только с 1 по 4 ноября. С 1 по 4 ноября акция в салонах «Торнадо». Праздничные скидки, подарки и шанс выиграть 100 тысяч рублей. Өссө төгүл үүммүт үтүө сырданан киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо итии-истиҥ эҕэрдэ! Саҥа ый үүннэ, кыһыммыт саҕаланна. Туохтан даҕаны санаабытын түһэрбэппит, барыта үчүгэй буолуо, барыта этэҥҥэ. Кыһыммытыгар дьэ бэлиэр этэҥҥэ үктэннибит. Сотору кэминэн өссө саҥа дьылбыт тиигинээн тиийэ, онон дьэ үөрэ-көтө бүгүҥҥү күммүтүн саҕалыахайыҥ. Биһиги ханнык нэдиэлэ күнүн сөбүлүүгүтүй диэн биһиги көрөөччүлэрбититтэн ыйытыы биэрбиппит. Онно дьэ үтүө сарсыарданан Гея уонна Алексей мин нэдиэлэ күнүттэн Хэрэдэни ордоробун. Аха, гороскоппунан эмиэ барсар диэн ыыталлар. Чэбдик сарсыарданан эһиэхэ эҕэрдэ, туруккут чэгиэн буоллун диэбиттэр. Мин нэдиэлэ бастакы күнүн бэнидиэнньиги сөбүлүүбүн. Дьон тоҕо эрэ сөбүлээбэттэр, онтон миэхэ бэнидиэнньик туох эрэ саҥаны, саҥа кэтэһиилээх үчүгэй нэдиэлэни аҕалар эбэтэр диэммин эрэнэ кэтэһэбин. Хайа уонна эһигини саҥа күн биэриини көрөөрү, онон олороллор эбит. Наһаа үчүгэй эбит. Кыдьык бэнидиэнньиги ыарахан күн индиэччилэр дии. Инньэ диэн этээччилэр. Аны турар отто халлааммыт сылааһа эмиэ биһигини хадары үөрдэр биллэн турарта хахабыт сиригэр били охсуулаах дьэ маннык дьайара куһаҕан диэн этэллэр. Ол гынан баран хас биирдии киһи биир иһигэр үөрэр буолуохтаах маннык Былыр былыргыттан бу күнү-дьылы кэтээн көрөртөн бу инники кэмҥэ хайдах күн-дьыл туруоҕун билгэлииллэр этэ. Ол билигин даҕаны суолтатын сүтэрбэт, билигин эһиэхэ анаан тускул билгэтэ. Ытыктабыллаах телевизор көрөөччүлэр, үтүө сарданын. Сэтинньи ый аҕыс күнэ Миитэрэйэп таҥара. Былытырдаҕына кыһына сылаас буолар. Онтон хаардаатаҕына саас хойутаан кэлэр. Байтаһын сүөһүнү өлөрөр кэм. Билигин сэтинньи ый бастакы күнүттэн сэттэ күнүгэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыаххайыҥ. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга, киин улуустарга билигин түүнүн 17-18 градус тымныы, күнүһүн 12-11 градус тымныы, онто кэлэр сэрэдэ чэппиэр диэки түүнү 26 градус тымныы, күнүһүн 22-23 градус тымныы буолар. Бүлүү эҥэр улуустарга, Бүлүү эҥэр улуустарга билигин түүнүн 18 градус тымныы, күнүһүн 11 градус. Ол гынан баран өрөбүлгэ манна уларыйыы бөҕөтө буолаары турар. Түүнүн 8 градус тымныы, күнүһүн 1-2 градус сылаас буолар. Уонна манна хаардаах ардах түһэр. Онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэрдиги түүнүн 26 23, онтон күнүһүн 21 уонна 16 градус тымныы буолар. Аны соруулуур хаалуустарга, соҕуруулар хаалуустарга билигин түүҥҥү өттүгэр 13 аҕыс градус тымныы күнүһүн, ол гынан баран манна эмиэ бу өрөбүл күн түүнү 7, күнүһүн 2-3 градус сылаас буолар, эмиэ хаардаах ардах сабаҕаланар. Онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэрдиги 18, 19, күнүһүн 16, 9 градус тымныы буолар. Өймөкөөҥҥө, Өймөкөөҥҥө билигин түүҥҥү өттүгэр 15-20 градус тымныы, онтон күнүһүн 14-16 градус тымныы, онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэрдики 17-21 градус тымныы, күнүһүн 15-20 градус тымныы буолар. Дьааҥы эҥэр улуустарга. Дьааҥы эҥэр улуустарга эмиэ түүҥҥү өттүгэр билигин 18-24 градус тымныы, күнүһүн 17-18 градус тымныы, онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэрдиги түүҥҥү өттүгэр 22-31 градуска тиийэ тымныйар, Оттон күнүһүн 24 уонна 30 градус буолар. Индигир Халыма эҥэр улуустарга. Индигир Халыма эҥэр улуустарга билигин түүҥҥү өттүгэр 15-17 градус тымныы, күнүһүн 12-13 градус тымныы, онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэрдиги түүҥҥү өттүгэр 19-26 градус тымныы, оттон күнүһүн 20-25 градус тымныы буолар. Аны Арҕаа Арктика улуустарыгар эмиэ түүҥҥү өттүгэр билигин 22, 23 градус тымныы, күнүһүн 21, 18 градус тымныы, онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэрдики 29, 30 градус тымныы, күнүһүн 28 уонна 26 градус тымныы буолар. Сэтинньи ый түөрт күнүгэр ыйга куһаҕан күн. Онон ыраах айаннаамаан, саҥа дьыаланы саҕалаамаан, сэрэхтээх буолун. Күнтэн быатын төлөрүтүмэн, ыйтан быатын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул! Дьэ курдук тускул билгэтин иһиттибит, ол курдук оттон кыһыммыт кыаҕын ыллар, ылан иһэр, билигин сотору кэминэн оттон тымныылар саҕаланыахтара. Аха, оннук. Онтон биһиэхэ манна олус элбэх илдьиттэр киирэллэр. Мин Алексейи муҥхалата илдьэ барыам этэ, төлөпүөммүн хааллардым диэбиттэр. Мин саамай сөбүлүүр нэдиэлэм күнэ бээтинсэ, үлэ-үөрэх түмүктэнэр күнэ өрөбүллэргэ дьиэ кэргэҥҥин кытары бииргэ буолаҕын диэн манна илдьиттэр бааллар. Сөп, ити курдук илдьиттэргитин ыытыҥ, оттон биһиги биэриибит салҕанан барар. Ол курдук оҕо дьиэҕэ күлэн-үөрэн чугдаарара, күтэ-дайа туллуктанара бу дьиэ кэргэн улахан дьоло буолар. Ол курдук Таатта улууһун Тыараһа нэһилиэгэр олорор элбэх оҕолоох Игнатьевтар дьиэ кэргэҥҥэ биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт ыалдьыттаата. Билиҥҥи үйэҕэ тыа сиригэр олорор элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ сүөһү ас тутар биллэн турар улахан төһүү буолар. Ол сиэринэн Игнатьевтар дьиэ кэргэн 2004 сылтан сүөһүлэнэн баһааны хаһаайыстыба тэриммиттэрэ. Оттон 2015 сыллаахха дьиэ кэргэн граныгар кыайан 100 ыанньыкка анаммыт хотон туттубуттар. Дэрибинэ отто туохту үлэ хуох сүүһү ас эрэ ииттэҕин. Ону сүүһү ас ииттэҥ элбэх оҕолоох киһиэхэ холобура элбэх хаччы барар, той барар, ону хаһаайыстыбалаах эрэ буоллаххына толороҕун. Ото былыр былыргаттан оттон хахалар оттон сүүһү ас ииттэннэр доктор эйиэттэн. Ол курдук эмэ оттон дэриэбинэ эмиэ оннук курдук сүүһү ас ииттэн эрэ олороҕун. Үрүҥ ас үрдүттэн баар. Үрдүттэн баар, барыта бэҕ илиин иһиттэн тахсар иннигинэ ороскуота кыра курдук бэйэн оҥорон таһаарар булаан. Үүт сыаната үрдүөн наада мин санаабар. Оттон үрдээбэтэҕэ бутун ыраатта. Үүт сыаната, эт сыаната үрдүүрэ буоллар, оттон тыа сиригэр абата улахан көмө буолуо этэ. Ону дьон сүөһүгэ да сыстан киирэн барыа этэ. Сылгы, сылгы ииттээн, сүөһү ииттээн, оттон эдэр ыаллар эми тэринэн олоруохтун сөп була. Күн сырдыгын кытта тэҥҥэ түбүгэ саҕаланар, өрүү үлэ үөһүгэр сылдьар аҕаларын көмүс биэбэйдэрэ сырылаччы сыллатаары олус ахтан көрсөллөр. Ийэлэрэ Кристина сандалыны хотойорунан тардыллыбыт сылаас аһынан күндүлүү тоһуйар. Бу Алина, Милана, Эрсан, Эрхан. Бу Влада, Женя, Кристина. Уонна улахан кыыс устудьуон Айгуль итиэннэ Чурапчыга спорт оскуолаҕа үөрэнэр Карина барыта тоҕус оҕону күн сиригэр көрдөрбүт дьоллоох дьон. Үөһээ Дьааҥыттан төрүттээх Кристина уонна Тыараһа туруу үлэһит дьонун ыччата Михаил бэйэлэрэ эмиэ элбэх оҕолоох ыалга улааппыттар. Хэттэ бигэ төрөппүт биһи. Оннуттан ийэм туохтара, балтылара, быраата эмиэ бигэ иитиллибиттэрэ. Кинигэнэн 11, 12 курдук икки буолан улаатан тахсыбыппыт. Түөрт биэс оҕолонуом диир этим. Так маннык тоҕус оҕолонуом дии санаабат этим. Икки кыыс, икки уол иһин диир этим. Аны уол эккирэтэн диэбит курдук. Эккирэтиилээх уонна кэтэһиилээх уол оҕо үөрүүлэрин үрдэтэн алта кыыс кэнниттэн түөрт сыллааҕыта кэлбит. Кинини батыһа Милана уонна Эрсааҥҥа ханыы буолан тохсус оҕо Эрхаан күн сирин көрбүттэр. Үһүс УЗИга эмиэ уол диэбиттэр. Ким да итэҕэйбэт. Паапабыт, аҕабыт наар ээ эмиэ кыыс буолуо диир. Онтон дьэ кэтэһиилээх күммүт тиийэн кэлбитэ. Дьэ уол оҕо төрөөн, бутун үөрүүбүт үрдэ суох этэ. Дьиэҕэ кэлэн, дьэ онно көрөн, истэн баран биирдэ итэҕэйбитэ диэбит курдук. Аа, аан бастаан олох киирээт даҕаны памперсын аһан көрбүтэ. Кырдьык уол да уох да диэн хаамы главное онну көрбүтэ. Улаатаннар үлэһит буолан бэйэлэрин үлэһит буолан буолалларыгар диэн баҕа санаа диэн олбут хаамай. Бэйэлэрин нэһилиэктэрин, улуустарын, республика ааттатыахтара ийэ киһиттэн эмиэ баҕа ханыыр була киһи. Айылҕа маанылаабыт оҕо кута олохсуйбут Игнатьевтар дьиэ кэргэттэригэр толору дьолу, баҕа санаалара барыта санаа хоту салаллан иһэригэр баҕарабыт. Өссө төгүл үмүрүтүү сарсыарданан биһи биэриибит салҕанан барар. Онтон ырыаҕаланарын курдук ким доҕордоох, ол дьоллоох диэн этиинэн бүгүҥҥү ыалдьыппытын билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Ол курдук бу күннэргэ бары билэрбит курдук бүтүн аан дойдутааҕы ыччат общественнай түмсүүлэрин форума ыытыллар Вектор диэн бу туһунан биһиэхэ билиһиннэрэ кэпсии-ипсии кэллилэр. Саха Республикатын ыччат дьыалаларыгар уонна социальнай коммуникацияларга министерствотын пресс-секретарэ Раиса Контоева Уонна бүтүн Арассыыйатааҕы Кыайыы волонтердара общественнай хамсааһын Саха сиринээҕи салайааччыта Алгыс Петров үтүө сарсыарданна. Үтүө сарсыарда. Дьэ ити курдук оттон форум диэтибитти, бу Виктор форум туһунан дьэ баһаалыста кэпсиирбитигэр. Бүгүн үрдээх күүтүүлээх күн. Бастатан туран бүгүн бастакы ый бастакы күнэ диэххэ. Онон барыгытыгар эҕэрдэ республикабыт олохтоохторугар эмиэ. Уонна бүгүн уонна хассын улахан ыччакка форум буолар. Республикаттан, атын регионнартан, Дальний Востоктарда ыалдьыттардаахпыт. Республика ыччата хомуйсан, бу күннэргэ хайдыы уонна уопсайынан түһүлбэ икки хайысхалаах форум «Вектор» диэн площадкаларыгар үөрэнэр, үлэлиир, уопсайынан хайдар. проекторы билиһиннэрэр. Ага, проекторы билиһиннэрэр. Бу открытие иһигэр, например, диалог на равных буолар Иван Дюбаны кытары. Мини былаана Москваттан ыалдьыппыт. Төһө элбэх ыалдьыт кэллэ? Ыалдьыт былаана ыалай үс ыалдьыт Москваттан, уонна алты ыалдьыт Дальний Востоктан. Бу туох сыаллаах соруктаах бу форум буолар? Бу ыччаты түмэр уонна сүүрбэ икки хайысханнан хайыннарар форум буолар уонна постоянно үлэлиир форум буолар. Ити биир хайысхатынан, например, доброволецтар баалар дии. Доброволецтар биир хайысханан үлэлииллэр уонна өссө маннык күүһүрдэн иһэллэр. Хас да тэрилтэ киирэринэ. Кыахтарын эбэн иһэллэр. Кыахтарын эбэн иһэллэр. Аталгы дьэ бу форумҥа кыттаҕыт. Кыттаан. Дьэрэ кэпсээрэ. Мин буоллаҕына бу доброволецтар форумнарыгар кыттабын, лектордарыгар, хайысхатыгар. Анын биһиги буоллаҕына бу кыайыы волонтердара буоламмыт, билигин ветераннары кэрийэн кэллибит. Сөп. Куоракка биһи куораппытыгар биһэн аҕыс ветеран хаалбыт эбит. Аны барыларга ыалдьыттаатыбыт, көрдүбүт. Аны бу сомоҕолоһуу күнүгэр бу правительство членнэрин кытта ыччаттар эмиэ хас биирдии ветераны эҕэрдэлии барыахтаахтар. Атын мантан ылата бу биһиги список оҥорбуппуттан уже ветераннарга уже наар хижер курдук буолар. Сөп. Быйылгынан эрэ бүтэн хаалбат. Быйылгынан эрэ буолбатах. Сөп. Төһө элбэх манна устудьуон, эдэр ыччат кыттар? Форумҥа. Форумҥа үксүтэ 600-700 иһинэн кыттар. Ону республикаттан кэлэллэр, улуустартан, түмсүүлэртэн кэлэллэр. Уонна ити ыччат сфераларынан араарталаммыт хайысхалар бэкки. Бу доброволецтар диэтибитти. Молодые семьи, эдэр, эдэр ыаллар диэн баар. Спортсменнар диэннэр бааллар, администрациялар диэннэр бааллар. Республика үрдүнэн хамсатыыны күүһүрдүү үлэ барда. Аталгыс дьэ бу манна бу тэрээһиҥҥэ дьэ улахан флешмоб тэрийэргин истибитим. Аха, бу норуоттар сомоҕолоһууларын күнүгэр күнүс икки чаастан Кыайыы болуоссатыгар 400-тэн тахса ыччат мустаммыт Победа в единстве диэн тылы оҥоруохтаахпыт, таһаарыахтаахпыт. Үөһэттэн квадрокоптер устар. Квадрокоптер иин устуохтаах. Ол иһин бу Саха сирин олохтоохторугар ыҥырабын. Бу билиҥҥи сомоҕолоһуу күнүн бу кыайыыга сибээстээн бэйэҕит аймахтаргытыгар ветераннардаах буоллаххытына кинилэри баран обязательно эҕэрдэлээн. Бу маннык курдук тэрээһиннэри улуустарга эмиэ ыыталлара буолуо дии? Улуустарга эмиэ үрдээх элбэх тэрээһин ыытыллар. Анда бу кыайыы болосутар буолар тэрээһиҥҥэ этиэхпин баарабын. Конкурс тэриллэр, онно социальнай сетька кэлбит ыччакка, кэлбит кыттааччыларга кыайбыт киһи буоллаҕына абонемент сүүйэр биир сылга тохсуҥҥа. Раиса уонна Алгыс бу түө сарда кэлэн туһалаах иһитиннэриини биэрбиккитигэр эһиэхэ махтанабыт уонна бу былааннаабыт үлэҕит хайаан даҕаны баҕаҕыт хоту туоллун уонна эдэр ыччат бары бииргэ буолуоҕуҥ, түмсүөҕүҥ. Уонна доҕордуу диэҕиҥ диэн ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэр, билигин биһиги кылгас тохтобулга барбыт, ол күнтэн көрсүөхпүт. сыһыатыгар сууланан, үөрэ-көтө уһуктуоҕуҥ. Айыыһыттарбыт арыал. Үлэ киһитигэр сөптөөх хамнас төлөнүүтүгэр итиэннэ бу хайысхаҕа ыытыллар үлэ тула кэпсэтиэхпит. Центр традиционной китайской медицины Пекина «Хуата». Дипломированные врачи, диагностика заболеваний, моксотерапия, гуаша, банки, все виды лечебного массажа, иглорефлексотерапия, электропунктура, арикопунктура. Якутск, улица Винокурова, 97. Телефон 26 00 91. Красота и уют вашему дому. Хоум Мебель Песчаная 10 720 606. 3 ноября в 16 часов Дом дружбы народов имени Алексея Елисеевича Кулаковского приглашает на торжественное открытие 40-го творческого сезона «Содружество талантов» с участием самых ярких коллективов. В магазине «Морозко» скидки до 6 тысяч рублей с пары. Унты «Морозко» согреют вас в суровой якутской зимой. «Морозко» – качество, проверенное временем. Единственный магазин в торговом центре «Вавилон». «Морозко» – сказка наяву. С 1 по 4 ноября в Доме дружбы народов имени Кулаковского состоится межрегиональный форум «Единение народов. Путь к процветанию России», посвященный к 25-летию Ассамблеи народов Якутии и году консолидации. Бу кэмҥэ чэйдии олорор көрөөччүлэрбитигэр минньигэстик аһаан киирбит, аһыыр аскыт эҥэмтиэлээх уонна тотоойу буоллун. Оннук икки илдьити кэлбитээҕин кэбиһиим, дорооболорун Гея Алексей күһүҥҥү идэһэ муус ууланар күннэрэ кэллилэр. Наһаа үчүгэй диэн манна санааларын үллэстэллэр. Дорооболоруҥ мин сөбүлүүр күнүм чэппиэр. Тоҕо диэтэххэ нэдиэлэ бүтүүтэ наһаа үчүгэй уонна дьиэ кэргэммитинэн киинэҕэ театрга барабыт диэн иһитиннэрэллэр. Наһаа үчүгэй. Кыдьык даҕаныттан билигин тыа сиригэр муус ылыыта хаҕаланна. Аа, дьүлэ бөҕөтө. Ынахтарын уулата барар буолуохтаахтар. Олох харахпар барытын оҥорон көрөбүн. Ото күндү көрөөччүн эмиэ нэдиэлэ күнүн ханныгын сөбүлүүргүн эмиэ ыытаргын биһиги кэтэһэ хаалабыт. Ото этини төрдүс күнүгэр дойду үрдүнэн норуоттар сомоҕолоһууларын күнэ бэлиэтэнэр диэтибит. 2019 сылга бу бырааһынньык олохтоммута 14 сылын бэлиэтиир. Ол эрээри биллэрин курдук бу күн өссө 1602 сыллаахтан бэлиэтэнэрэ. Кузьма Минин уонна Дмитрий Пожарскай диэн Арассыыйа историятыгар сүдү оруоллаах, биллиилээх ыччат бэйэлэрин тастарыгар биир дойдулаахтарын түмэн Литва уонна Польша интервеннарын кыйдаан, кырган, Арассыыйа норуотун босхолоон дойдуларыгар эйэни олохтообуттара. Бу өрөгөйдөөх кыайыыны православнай итэҕэллээх дьон оччолорго Казанскай Ийэ Таҥара иконата көмөлөстө диэн бу таҥараҕа үҥпүттэр. Киниэхэ анаан собуор туппуттар. Бу норуоту сомоҕолуур бырааһынньыгы 1917 сылга диэри 270 сылы быһа бэлиэтээбиттэрэ. Онтон 2004 сыллаахха бу бэлиэ даатаны сөргүтэр туһунан этии киирбитигэр дойду президенэ Владимир Путин 2005 сыллаахха Бу өрөгөйдөөх күнү бэлиэтииргэ диэн ыйааҕа тахсыбыта. Уонна дойдубут араас норуоттарын сомоҕолоһууларын бэлиэтиир кэрэхсэбиллээх күндү күнүнэн биллэриллибитэ. Саха сиригэр сүүстэн тахса норуот олороро биллэр. Онтон биһиги сахабыт норуота эбэҥ, эбээннэр, эбэҥкилэр, юкагирдар уонна чукчалар аҕыйах ахсааннаах норуот аатыгар киирэн Россия Федерациятын кэрэхсэбилигэр сылдьабыт. Ол иһин норуоттар иккардыларыгар эйэлээхтик биир сомоҕо буолан олорорбут биһиги норуоппутугар олус суолталаах уонна саргылаах. Ити курдук бука барыгытын кэлэн иһэр сомоҕолоһуу күнүнэн истинник эҕэрдэлиибит. Онуттан билигин биһиги ыалдьыттарбытыгар кэлэбит. Дьэ ол курдук бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Дьэ Саха Республикатын култууратын туйгуна, Дьокуускай куорат Олоҥхо ассоциациятын салайааччыта, Өрөспүүбүлүкэтээҕи Олоҥхо ытык сүбэтин чилиэнэ, Саха сирин оһуохайын үтүөлээх этээччитэ, алгысчыт, ырыаһыт, үҥкүүһүт, биллилээх спортивнай суруналыыс, комментатор, Арассыыйа суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, спортка элбэх кинигэлэр автордара Птицын Иннокентий Иннокентьевич, ону тэҥэ Өксөкүлээх аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтин төрүт эйгэ саха түмсүүтүн, махтал ырыа үҥкүү этнофольклорун бөлөҕүн салайааччыта, элбэх ырыа автора, Саха Республикатын култууратын туйгуна Новикова Екатерина Петровна Дьулуура ыалдьыттыыллар. Кинилэр дьэ бу иккиэн өрөспүүбүлүкэ, Арассыыйа, аан дойду таһымнаах фестиваллар гран-при лауреат, дипломант үрдүк ааттарын хаһаайыттара. Үтүө хассарданан. Тоҕо үчүгэйэ. Үтүө хассарданан саҥа саҥа ыйынан эһиэхэ эҕэрдэ. Дьонто итини истэ олороммун олохпор харахпар бүк-бүк кирилиэһинэн үргээн истигит. Сэ буоннаттан дьэ бу эһиги иккиэн айар куттаах дьиэ кэргэн буоллаххыт дии. Хассардаҕытын хайдах көрсөҕүт? Дьэ бу хаҥа күнү бука бары дьэ араастаан көрсөбүт, оттон эһиэнэ туоҕуратылаа. Хайдах аҕын? Бу Иннокентий Иннокентьевич олус эрдэ турар. Уонна ол туран зарядка зарядка. Аха. Уонна хас сарсыардабыт бу күнү көрсүүттэн алгыстан аҕаланар. Үчүгэй баай дии. Сөп, оттон дьиэ кэргэн туһунан бүгүн биһи кэпсэтиэхпит этэ. Ол курдук киһи маннык кэрэтик, үчүгэйдик, дьоллоохтук таптаһан олороллорун диэн кистэлэҥэ туохха сытара буолуой? Мин биир киһи биирдэ эмит хадыр маннык халҕан барааһына, туохтан эрэ мөккүһүү иһин биир баар буолуохтаах. Ону хайдах аһарыныахтаахтарый? Дьэ, манна хүбэ курдук тириэрдэргит буоллар. Аҕа баһылыктан дьэ ыйытыахха бастаан. Мин саха киирин быһыытынан бастатан туран бүгүн сэтинньи бастакы күнүгэр баай барыылаах байанай ыйа сааланна. Оннуттан биһи сахалар бары удьуор булчуттар буоллахпыт. Онон бары булчуттары ардалиибин. Онтон ити ыйытар вопроскар биллэн туран олоххо барыта суолу туорааһын буолбатах, күнэ суолу туорааһын буолбатах. Ону биһиэхэ биир сүбэнэн сылдьаммыт бииргэ уже үөрэнэ ааллыбыт быһыылаах бэйэбит ким тугу ханыырын эрдэттэн сэрэнэн сэрэйэн сэрэйэ сылдьабыт. Онон дьиэ кэргэҥҥэ мөккүөр ханна баар хаһан баара баар буоллаа дии эптэ. Ону оттон бу олорбут уһун сылларбытыгар син барытын өйдөһөн. Ото мөккүөр баарын төттөрүтүн үчүгэй буоллаҕа дии. Мөккүөр баара сыһыаны маны хытырҕатан биэрэр. Тоҕо ол эми? Ото хана барыта остуол ньуурун курдук барыта биир буоллаҕына астыга ох буоллаҕа. Киһи бэйэ-бэйэтэ туспа санаалаах буолар, онон өйдөһөргөр эмиэ туспа өйдөбүл, өйөөһүн-өйөөһүн буолар буллаа дии. Сеп, ити курдук оттон биһиги кэпсэтиибитин салгыы ыытан иһэбит, билигин биһиги... Кырдьык бу биһи билэрбитинэн наһаа бөө дьарыктааххын, бу ырыа, үҥкүү бөҕө эрчийэҕин бу дьону дии. Дьэ манна хас саастаахтар сылдьалларый холобура? Аха. Туох биһиги бу кэрэ эйгэтигэр айаммыт пенсияҕа таххан баран үһүс көлүөнэ оскуолаттан хаҕаламмыта. Ол онно дьэ үтүө мааны дьоннору көрсөн, айдыыга баҕалаах дьоннору көрсөммүт дьэ олору кытта сылдьан оччотооҕу директор Аргунова Тамара Прокопьевна баар этэ. Кинилэр өйөбүллэринэн дьэ бу биһиги саҕалаабыппыт. Бастаан бу Иннокентий Иннокентьевич баҕа санаатынан үҥкүү вальс үҥкүүтүгэр үөрэниэххэ диэн барбыппыт. Ол онно дьэ Софья Алексеевна Неустроева диэни көрсөммүт, кинилэр үҥкүү бөлөхтөрүгэр киирэммит дьэ бальнай үҥкүүттэн хаҕалааммыт барбыппыт. Онтон Михаил Захарович Сивцев халайыытынан эмиэ үҥкүүлүү сылдьыбыппыт. Онтон дьэ хаҕаламмыта бииртэн биир эйгэлэр биһиэхэ арыллан киирэн барбыттара. Үрдээх үчүгэй дьоннору олохпут суолугар көрсөммүт махтанар дьоммут наһаа элбэх. Аха. Ол иһин дьэ хайдах эрэ хитэн-хотон онно сылдьан бараммыт бэйэбит Өксөкүлээх киинигэр кэлэммит ити норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр саха түмсүүтүн тэрийэммит үлэлээн барбыппыт. Ол сылдьаммыт оттон культура эйгэтэ буолан куруутун концертка нүөмэрдэр игин ирдэнэллэр этэ. Онон баллаҕана дьэ бу аан ийэ дойдуга махталлаах буолуохха диэммит туох барыта махталтан уонна тапталтан хаҕаланар. Ол иһин бэйэбит айар бөлөхпүтүн махтал диэн ааттаабыппыт. Уонна бу 5 сылын туолаары сылдьар махталбыт юбилейдаах ылбыт үрбэ сылга туолар. Манна ото биир өйдөөх ханалаах дьон мусталлар буолаа Манна биир өйдөөх ханалаах дьоннор мусталлар үрдээх үчүгэй эмиэ кэрэҕэ, үрдүккэ, сырдыкка тардыһыылаах дьоннор мусталлар. Бары араас дьарыктаах дьоннор мусталлар. Маны таһынан биһи билэрбитинэн туох эһиги де бу биир сүтэн эрэр сахалыы жанры диэххэ дуу бу туойсуу хоһуйсуу жанрын сөргүтэ сылдьар дьон Дьэ оннук. Биһиги ити туойсуу хоһуйсуу жанрыгар уонтан тахса ырыаны ким эрэ бэлэхтиир, ким эрэ репертуарыттан ылабыт эбэтэр бэйэбит айан эбэн биэрэбит. Инньэ гынаммыт уонтан тахса ырыаны хөргүтэн дьоҥҥо-сэргэҕэ ыллыы сылдьабыт. Дьэрэ билигин биһиэхэ бэрт кылгастык быһа тардан иһитиннэриҥ Дьэрэ быһа тардан хайалара диэн буолаҕыный диэн ырыаттан быһа тардабыт. Хайалара диэн буолаҕыный, хайалара диэн буолаҕыный. Мэҥэлиир Хаҥалас соннууры сурахтаах, солалыыр үрэҕин. Мэлдьэхсиитэ буолабын. Күннүктүүр сирдэртэн күлүмнэн көстөхтүүр ырыаларга ылланар кыысамма куотабын. Кэрэчээн бэйэҕин кэрэхсиимин көрдүм. Сэмэйдиир бэйэҕин сөбүлүү санаатым, тырымныр кэрэҕин таптаатым дутугуй, Тырымныр кэрэҕин таптатым дотугуй. Киһи истэ олоруох курдук өссө көннөрү ыллыыр буолбатахха өссө артыыстаан курдура. Биһи сырдаайынник туо ырыа айан баран Ойсуохха тойсуохха баар эбит. Тойсуохха баар эбит. Манна төһө элбэх дьон инникитинэн дьарыктанар, төһө элбэх киһи кэлэрий? Тойсу тойсуга баллаҕанаттан хүрдээҕин хэргииллэр дьоннор. Ити былырыын Россияҕа элбэх международный фестивалларга кыттыбыппыт. Онно хүрдээҕин хэргээн ытыстарын таһыналлар. Онно хайдар это бу туохпутунан жесттарбытынан, туттарбытынан, хаптарбытынан көрөннөр наһаа күлсэллэр олох. Интигэтэ наһаа үчүгэй. Аны туран мин билэбин. Омук дойдутугар эмиэ үрдээҕин хэҥээрэллэр. Хэрэйэбин холобур билигин Алексей Долорон мен ханыахпар туойун да хухайдын дэһэп хас бирдии хаакиитигэр баар диэбит онтукайбытын хайдара хам баттаан бар курдук. Ону киһи туохтан да кыбыстыбакка тыынныын арыллар инник туойуга уонна оһуохайга хартаами ханаабар киһи киһи тыыннан арыллара буолуо. Сөп бу түһасыр кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыкытыгар махтанабыт. Курдук манна кэдэрдиэр чиҥкитин ыһыктыбакка, үөрэ-көтө, бэйэ-бэйэҕитин таптаһа сылдьыҥ диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Оттон билигин күндү көрөөччүлэрбит кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэннэ көрсүөхпүт. Сайылык таайылла илик таабырына. Ол сайыҥҥытын хатылыаххытын наада. Сүлүһүннээх таптал. Эргиллии. Сэтинньи төрдүс күнүттэн. Только с 10 октября по 8 ноября в Государственном цирке. Выставка продажи шуб из норки и мутона «Город Пятигорск». Акция «Меняем старую шубу на новую с доплатой». Новый завоз товара, большой ассортимент, скидки, кредит. В торговом центре «Октябрьский» открылся настоящий мир пуховиков. «Охара» – это федеральная сеть магазинов верхней одежды, которая работает в России уже более 15 лет. В «Охара» уже готовы утеплять каждого, поэтому пришло время рассказать о новой коллекции. Для девушек в этом сезоне актуальны легкие нежные цвета с интересными акцентами, а шапочки и перчатки дополнят образ. Мужчинам в этом сезоне повезло не меньше. Строгие деловые пальто, удобные парки, спортивные модели. В «Охара» комфорт, тепло и качество превыше всего. И, конечно же, детская коллекция. Максимально теплые пуховики порадуют ваши чада в суровые морозы. Размерный ряд поражает, а практичность и комфорт каждой модели – основные преимущества Охара. Действует беспроцентная рассрочка от сервиса Рева Технологии. Идем в Охара по адресу торговый центр Октябрьский, второй этаж. Якутск не Сахара. Одевайтесь в Охара. Саҥа холбоммут көрөөччүлэргэ итиистиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит, санатабыт бүгүн сэтинньи маҥнайгы күнэ байанай ыйа. Ону тэҥэ бүгүн Арассыыйаҕа суут приставтар идэлээх бырааһынньыктара. Бу түһэ сарсыарда дьэ биһи ыалдьыттаахпыт ол курдук Дьокуускайдааҕы суут пристав үлэһитэ Сахая Федотова ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Сахая Викторовна үтүө сарсыарданан уонна эйигиннэн сирэйдэтэн билигин биһигини да суут пристав көрөлиир дьон көрөн олорор буолуохтаахтар эһигини бүгүҥҥү профессиональнай бырааһынньыккытынан итиитик истинник эҕэрдэлиибит уонна өрүүтүн оту көрөөччүлэргэ этэбит иэскитин төлүүһүттэр буолун диэн. Дьэн оттон бу суут пристав сүрүн үлэтин хайысхата туохха сытар? Якутский городской отдел ааттан кэлэн олоробун мин бүгүн. Якутский городской отдел хаамай сүрүн хайысхалара диэн. Кредиттерин төлөөбөт дьоннор, жилищно-коммунальный хозяйственнай услугаларын төлөөбөт дьоннор уонна юридическай тэрилтэлэри кытары үлэлиибит биһиги. Ото бу киһи холбора төһө иэстээх буоллаҕына эһиилэ манна кэлээт. Биһи да. ГИБДДлар холобура иэстэрэ биэс мөһөөктөн тахха диэн. Холобура решение суда кэллэ биһиэҕэ суут уурааҕа. Аха суут быһаарыыта кэллэ биһиэҕэ ол кэллэ да биһи уже үлэлээн киирэр. Ону үбү бачча буолуохтаах индиэн Хоох иннин диэн буолбатах. Аны туран билигин иэстэрин инник төлөөбөт буолахтарына тутатына быһа хамнастара түстэ дуу, туоҕар пенсия түстэ дуу, тутатына устан ылар буолбуттар. Дии бу туһунан сиһилии кэпсиигин да. Ты хаһан бастаан постановление о возбуждении исполнительного производства диэн таһаарар биһиги суут уурааҕа кэллэ даҕаны должниги уведомляйдыыбыт бу туттарабыт постановление о возбуждении исполнительного производства бу эн ааккар бу дьыала көбүтүлүннэ диэн ону подпистыыр ол күн иэстээх киһиэхэ биэс биэс күн бэриллэр үлэ күнэ биэс күн иһигэр төлүөхтээх аха биэс күн үлэ күн иһигэр төлүөхтээх Ол күн төлөөбөтөҕүнэ, биэс күн иһигэр төлөөбөтөҕүнэ, хэттэ бырыһыан в доход государства от суммы долга ыстырааптаххар. Эбии диэн. Аха, эбии. Э, ол аата ити эбии ыстырааптаах усталлар эбит да? Аха, эбии ыстырааптаах усталлар холобура. Ол счеттары арестаммыттын кэнниттэн биһэ холобура көстүбэт. Хас биирдии счет бу зарплатный счет, социальный счеттар хаччы кэлэн түһэр диэн биһиэхэ бааннар инньэ диэн эрэппэттэр. Бу должникка счеттаах уонна онно хаччыһытар диэбит курдук. Ону иһи барытын арестаан. Аха, биһи арестыыбыт. Ол арестааппытын кэнниттэн иэстээх дьоннор биһиэхэ кэлэннэр справкаҕа ылыахтарын наада. Төлөөтүбүт диэн. Аны иэстээхпитин хантан билэбитий? Холобур, мин олохтоҕуна баҕар иэһим хуохтиһаны уйдара дайдара сылдьарым буолуо, ону хантан билэбитий? Сайт бар. УФССП России по Республике Саха-Якутия диэн. Өссө биирдэ этиэххэ УФССП России по Республике Саха-Якутия диэн. Управление Федеральной службы судебных приставов диэн. Ону интернетка забивайдаатыҥ Бэйэм ааппын онно суруйабын да? Онно фамилия, имя, отчество, дата рождения. Тахсан кэлэр. Тахсан кэлэр. Эн ааккар туох-туох ханнык есть. Уонна дьиэттэн хатаан эрэ төлүөххүн сөп. Ото холобура бу эһиги бу иэстээх киһиэхэ дьиэтигэр уведомление холор илдьэҕит дии. Ону ол киһи арай онно олорбот буоллун, эбэтэр ханна эрэ көһөн хаалбыт буоллун, хайдах эбэтэр хойутаан көрүө дии. Ону хайдах бу көрдүүр ньымалар туттаҕыт? Холор биһи заказнойунан ыытабыт дии почтаннан. Уведомление хас биирдии должника дьиэтигэр холобур киһибит э холобур должник э иэстээх киһибитин көрөбүт төлөөбөтө дии. Онтон дьиэтигэр тиийэн көрөбүт, дьиэтигэр олорор аадырыһыгар олорбот буолар холобура киһибит оччо паспортнайга запрос ыытабыт. Бу киһи точно ханна олороруй диэммит. Арай иэстээх киһи наһаа үчүгэйдик хоҕуруу көтөөрү багааһын бэлэмнээн сөмөлүөккэ тиийэн кэлэр. Арай киниэхэ ол барыта билиэтэ туга барыта баар аны этэллэр. Эн бу иэстээх эбиккин диэн инник случайдар бааллар диэ. Манна туга диэххитий? Ограничение на выезд из Российской Федерации диэн биһиги таһаарабыт алта ыйга. Россия таһыгар. Россия таһыгар за границу. Россия иһигэр көтүөхтэрин хөп. Оны төһөрө эмиэ сумма болар дуо? Аха. Он тыһынчаттан үрдүк. Буоллаҕына. Аны туран элемиэҥҥэ дьэ элбэх дьон ыйыталаһар элемиэҥҥэ кэлэр буолуохтаахтар. Элемиэннэрин билигин дьон төһө төлүүллэрий холобур эһиги статистика курдук көрөргүт буолуо Мин били аха 2019 сылга көрдөххүнэ иһин дьоннор төлүүллэр. Араас ньыманы туттаҕыт те вроде хаартысканан таһаараллар. Онно манна те улахан бай ити рекламный туохтарга эмиэ таһаараллар. Хаартысканан эмиэ таһаараҕыт тэнник. Аха ити ити по заявлению взыскателя диэн буолар. Олор алименин төлөөбөт дьоннор взыскателлэр холобур сууду хоппут киһи буолла дебит да кини заявление хуруйар. Ол заявлениенан Роска бэриллэр. Бу холура алименщиктар диэннэр аҥардас эр дьон эрэ буолбаттар диye, холура дьахталлар эмиэ бааллар, ийэлэр. Итиннэ эмиэ эмиэ күүстээх үлэ ыытыллар. Кинилэргэ хокуон биир былаа Биир. Сеп. Онон дьэ түмүккэ туга этиэххиний көрөөччүлэргэ? Суут приставтар күннэринэн үс сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Уонна хахахирин ыҥырабын диэххэ да. Бары иэскитин төлөөҥ диэн. Бары иэскитин төлөөҥ оччоҕуна үчүгэйдик утуйуоххут диэн. Ити курдугуттан иэстээх дьон аҕыйах буоллун диэн биһиги баҕа санаабытын тириэрдэбит. Олох да суох буоллуннар. Аха, оннуттан үлэҕитигэр уонна бүгүҥҥү бырааһынньыккытынан итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ. Күндү көрөөччүлэр, отто биһиги биэриибит салҕанан барар. Ол курдук дьэ сиртэн күүскэ тиринэн буурҕаҕа эриллэр үүммүт тиити туох да суулларбатын курдук киһи киһитинэн кэрэтин сүтэрбэккэ сылдьар ытык дьоммут холобур буолаллара кэрэхсэбиллээх. Бүгүн киэһэ 9 чаас 45 мүнүүтэҕэ Сэһэн сирэ биэриигэ Булуҥ улууһун Күһүүрүгэр саамай хотугу народнай театры олохтоспут, маны тэҥэ Хаҥалас улууһун Өктөмүгэр эмиэ народнай театры төрүттэспит Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Екатерина Корякинаны сэргии көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Ити курдук сэһэн сирэ биэриини киэһэ көтүппэккэ көрөрүҥ, онто биһи биэриибит салҕанан барар. Дьэ бу күннэргэ көстүбэт күүс диэн дьэ улахан быыстапка ыытыллаары турар абааһы киримэрэ үгүүрэ буолла. Алаһалаах кэпсээннэриҥи. Дьэ онуоха интэриэһинэй буолар бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр Арассыыйа мин историям түмэл үлэһитэ Алина Тимофеева, Уонна Саха национальнай көдөрөтүнэ компания НВК онлайн.ру сайтын эрэдээктэрэ Надежда Самсонова. Үтүө харсаданан. Үтүө харсаданан. Дьэ бэрт интэриэһинэй быыстапка буолаары турар эбит. Көстүбэт күүс диэн ааттаах. Дьэ бу туох быыстапка? Бүгүн киэһэ историческай паркаҕа Россия моя история лекторийга 5 чаастан ынырык интэриэһинэй выставка буолаары турар. Саха сирин норуоттарын хара тыыннара уонна абааһылара диэн. Холобура, Америкаҕа Хэллоуин диэн бырааһынньык баар дии. Биһи буллаҕына сахатытан диэххэ бу маннык выставка тэрийэбит. Кылгатан эттэххэ, биһиги өбүгэлэрбит былыр-былыргаттан көмүлүөк оһох утары олорон араас түбэлтэлэри, кэпсээннэри уос-муоска түһэрэн кэпсиир үгэстээхтэр. Ол курдук биһи эһиэхэ анаан саха норуоттарын саха норуоттарыгар кэпсэнэр араас түбэлтэлэри хомуйдубут уонна тоҕус остуоруйаны тилиннэрдибит. Бу манна буллаҕына саха НВК Саха компанияттан идея киирбитэ. Ону наһаа үчүгдүк Дария Татаринова уруһуйдаата. Уонна буллаҕына та партнердарбытын этэр буоллахпытына Россия моя история историческай парк, нуучча театра Пушкин аатынан уонна Дмитрий Михайлов Саха сирин норуоттарын куһаҕан тыыннара диэн кинигэ проект туһанылынна. Дьэ, Саха национальнай көдүрүһүнэр компания бу проекка кыттыгастаах диэн иһиттибит. Дьэ, туох кыттыгастаахпыт иннэ? Бу холобура выставканы тэҥҥэ тэрийдибит уонна ону таһынан биһиги сайтарбытыгар nvkonline.ru сайтка уонна Якутия 24 канал сайтыгар нууччалыы, сахалыы уонна английскайдыы бу проект быыстапка мультимедийнай маннык проект уонна приложение быһыытынан киирдэ. Ол курдук буоллаҕына бу уруһуйдар хамсыыллар, илилэрэ тахтара хамсыыр, ону таһынан звук иһиллэр холобуруну баттаатахха уонна холобурчакка интэриэһинэй буолуо диэммит. Онно бу араас хотугу норуоттар уонна сахалар холобура бу мифологияларын үөрэтэ таарыйа, дьоҥҥо киэҥ араҥаҕа биллэрэ таарыйа бу маннык коллаборацияны учулатаха. Оччотугар холобура бу киһи көрөөччү тиийэр, онно буоллаҕына бу биир мультимедийнай остуолга тиийдэҕинэ түбэлтэ кэпсииллэр да түбэлтэ ааҕыллар, онно ол ааҕыллара барыта уруһуйдаран тахсан Тон лекторийга буллаҕына проекторынан туох картинкалар тыган тураллар. Уонна также тач-панеллэр бааллар. Ол тач-панельга посетитель киирэн баран баттыыр, холобура, сахалыы да тылынан көрүөн сөп, нууччалыы да тылынан, английскайдыы да тылынан көрүөн сөп. Уонна буллаҕына туох музыкальное сопровождениелаах, уонна кутталлаах баҕайы, онно уруһуйдара ынырык Интэриэһинэй баҕайылар, ол иһин дьоннор дэлби сэргиэхтэрэ дии Сааһыттан тутулуктаах туу уонна ити төлөбүрдээх туу диэн оттон көрөөччүлэр интэриэһиргээбит буолуохтаах. Киириитэ босхо, выставка буллаҕына 10 эрэ күн буолар. Сэтинньи бастакы күнүттэн сэтинньи онус күнүгэр диэри. Онтон сарсыарда уонтан киэһэ эттэҕэ диэри историческай парк үлэлиир режимынан. Уонна сааһыттан сааһа буллаҕына сааһыттан тутулга хоох. Онно наһаа маннык страшнай буолбатах. Мин бараммын холобур оҕо им баран олох шок ин ылбат. Онна ол тач панельга көрөр буоллахтарына маннык ааҕыахтарына да эбэтэр буллаҕына маннык туох бэйэтэ кэпсиир диктор кола. Ону биһи көрөөччүлэр бүтэрмиэ тэҥҥэ ону көрөннөр эҥээрэхтэрин хэттилэр. Холобур сайтка холобура нэһилиэккэ олорор дьоннор сайтка киирэннэр эмиэ оннук бу эйгэҕэ холобура көрүөхтэрин сөп, истиэхтэрин сөп аһаа звуктаах интернет баар иһигэр холобура көстөр. Билигин сайт үлэһитэ кэлбитин көрөн биһиги көрөөччүлэрбит эмиэ ыйытыылара үгүс буолуохтаах этэ. Көрбөккө хаалбыт араас бу биэриилэр бааллар дьити сайтка таххар дииллэр. Бу туһунан сырдатыаҥ. Аха биһи nvk-online.ru сайтпытыгар бу күн аайы буола турар туохтар биэриилэр канал каналга таххар биэриилэр бары киирэллэр. Бу саҥа күн бу биэриибит эмиэ холобура бүгүн тахсыаҕа YouTube каналга. Аха күн аайы киирэр. Туох баар ити биэриилэр бары онно көрөхүтүн сөп. YouTube каналга, ону таһынан социальнай ситимнэргэ эмиэ барытын киллэрэ турабыт, анонстуу турабыт. Ону таһынан буолар холобура биэриилэр эмиэ эрдэттэн этэбит. Ханнык дьыккалэрий, хастан көрөххө сөбүй диэн эмиэ. Аны билигин оҕо редакциялара эмиэ ити туоҕунан барда дии, эһиги улууспаҕытын. Аха, Чохон диэн бу YouTube канал арыллыахтаах. Ону ону түбээлэр кэлэн сиһилии кэпсэхтэрэ ол. Севаны туран дьэ бу түмэлгэ ити курдук иннигэ туох бырайыак бөҕөтө оҥороҕут быһыылаах. Бу иннигэр тугу оҥорбуккутуй? Биһи буллаҕына араас выставкалары ыытабыт. Холобура соторутааҕыта Тимофей Степанов интерактивный выставката буолбута. Ожившие легенда Олонхо диэн улахан үчүгэй баай интэриэһинэй баҕайы буолбута. Киһи бөҕөтө сэҥээрбитэ. Билигин буллаҕына Первозданная Россия диэн выставка буола турар. Уонна ол өссө Театр Док диэн выставка бар. Дьон сылдьыыта хайдаҕай билигин эһиги ылан көрдөххүтүнэ бу бэт Хотуртааҕытар ыллыбыт курдук этэ даҕаны хас сыл буоллар ыллыбыппыт? Онтон бу 19 октября икки сыл буолла. Гынан баран киһи сылдьаллар. Атын биһи онон үлэлиибит дьоннор. Киһи бу бу түмэлгэ күн аҥара сылдьар аҥардас. И то гало билин училай таха галопом по Европе. Оннук курдук. Оны аажы сылдьыахха наада ыһыктаах астаах үллээх кэлэн дьэ сылай биир күнү онно наатаххытына дьэ. Хим бир мин билэбин бу көрөлөр көрөөччүлэртэн бу түмэлгэ ким эрэ истэ-истэ хадьар буолуохтаах оннук баар эбит диэн көрөн баран барбакка хадьар буолуохтаах. Эһиги оҕолоргутун, оҕолоргутун да буолбакка ааҕам хаастаах дьоҥҥутун, эһээлэргитин, эбээлэргитин илдьэн эмиэ хынньыта таарыйа дьэн көрдөттөрүөххүтүн сөп буолар. Дьэ ити курдук бу түмэлгэ көстүбэт күүс диэн быыстапканы көтүтүмэн диэн бука барытын ыҥырабыт. Эһиэхэ айымньылаах, таһарылаах үлэни баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр, онтон билигин өссө төгүл халлаан туругун билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн күнүс киин улуустарга 9-8 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр 9-5, соҕуруу улуустарга 13-11, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 14-12 кыраадыс тымныйыаҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан бүгүн күнүс 14-9 кыраадыс тымныы буолара күүтүллэр. Арҕаа улуустарга 11, Халыман дигэр улуустарыгар 25-8, Дьааҥыга бүгүн күнүс 20-18 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга 22-15 кыраадыс тымныйыаҕа. Дьокуускай куоракка бу сарсыарда 6 чааска 9 кыраадыс тымныы этэ, салгын баттааһына 752 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 4-9 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Бүгүн күнүс киин куоракка 10-8 кыраадыс тымныы буолара күүтүллэр. Ити курдук Дьокуускай куораппытыгар бүгүн күнүс 18 кыраадыс тымныы буолар диэн эттибит. Ону тэҥэ дьэ күндү көрөөччүлэрбит сарсыардаттан киэһээҥҥи дылы биһиги каналбытын көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Ол курдук сарсын субуота 7 чааска үҥкүүлээ диэн бырайыакпытыгар дьэ субуота күн эһиги мээнэ таах көрө олорбоккоҕут тэбис тэҥҥэ үҥкүүлэһиэххитин сөп. Онтон өрөбүл киэһэ Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэҕэ дьэ ханнык аҕыс хит ырыа киирбитин эһиги көрөҥҥүт эмиэ сөбүлээтэххитинэ ыллаһыаххытын сөп, куоластыаххытын сөп. Ону туран төрдүс чыһылаҕа төрдүс чыһылаҕа туох буоларый? Төрдүс чыһылаҕа эргилли сүлүһүннээх таптал сериалы бука барыгытын дьэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Отон бээһэ сабыллыылаах маннык туох көрдөрдүлэр бастакы сериятын бу суруналыыстарга диэн сөп. Бэйэм бараммын дьэ биир бастакыннан көрдүм уонна олус интириэһиргээтим. Наһаа интириэһинэйбит. Онон дьэ бу эһиги сэтинньи төрдүс күнүгэр күөх экраҥҥытыгар сонуннар кэннилэриттэн көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Аны бүгүн биһиги чэ эт. Маны таанаттан хайар түгэҥҥэ биһи бириибитин көтүтэн кээсип буолахытына бука диэн ханаағытын түһэримэҥ. Эһиги дьэ биһиэх YouTube каналга киирэҥҥит Утро НВК Саха диэтэххитинэ тахсан кэлэр. Ону дьэ хайа күнү көтүппүкүтүн онно эһиги булан көрөҕүт. Онно бэрт интириэһини устуу. устуулар, оннуттан ыалдьыттары кытта сэргэх кэпсэтиилэр баар буолаллар. Маны таһынан биһиги үлэбитин, хамнаспытын, олохпутун, дьаһахпытын Инстаграмҥа киирэн, Инстаграм сирэбитигэр киирэҥҥит эмиэ билиэххитин сөп. Онно араас оонньуулар, араас күрэхтэр, конкурстар баар буолааччылар. Ханнык нэдиэлэ көмүн сөбүлүүгүтүй диэҥҥэ манна мин бээтинсэни сөбүлүүбүн, үлэ нэдиэлэтэ бүтэр кэмэ диэн этэллэр. Аха, мин саамай сөбүлүүрүм диэн саамай кэтэһэбин сүлүһүннээх тапталы диэннэр манна ханааларын үллэстэллэр. Уоннаттан Чурапчы улууһун хатылыга олорор күндү тапталлаах ийэбитин эҕэрдэлиибит диэн этэллэр. Бу курдук манан биһиги биэриибитин түмүктүүбүт, кэлэр өрөбүллэри бэрт туһалаахтык атаарыҥ диэн этэбит. Аха, үс күн өрөбүл, онон дьэ көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.